Гожӧмсянь вай ог нин вӧтлы, тэкӧ локтін. Пукси, юам тэкӧд чай. Зэв нин важӧн, зэв эн волы, кутшӧм важӧн тэ эн волы. Видзӧдлан, эфирын «Воча кыв» уджтас. Ӧні ті аддзылінныд, кыдзи Евгения Удалова сцена вылын корис кутшӧмкӧ муса мортӧс волыны да юны чай. Ну, коді сійӧ, ме ог тӧд, но вот ме тӧда бура, зэв бура Евгения Удаловаӧс. И кори ачым Евгенияӧс талун миян студияӧ. Бур рыт, Евгения. Видза оланныд. Ну вот, гашкӧ, висьталан, кодӧс тэ сцена вылас корин чайсӧ, ну, или тайӧ мед лоӧ гусятор? Тайӧ мед лоӧ гусятор. Да. Ну вот, ме телевизор видзӧдысьяслы кӧсъя шуны, мый Евгения миян зэв тӧдса нин уналы, да и ставыслы, позьӧ шуны, Коми муын, коді радейтӧ музыка, тӧдса сьылысь. Коді сьылӧ сӧмын, нет, тэ сьылан ещӧ на финскӧйӧн, буракӧ, да? Финскӧйӧн, саамскӧйӧн, верма удмуртскӧйӧн сьывны, английскӧйӧн. Аддзан, кутшӧм. Аддзан, кутшӧм морт, кутшӧмӧсь мортӧс ми корим талун студияын. Но тэ гижан ачыд сьыланкывъяс и йӧз сьыланкывъяс ещӧ, сідзжӧ кыськӧ, тӧдмалан кӧ, казялан кӧ мичасӧ, сьылан жӧ сідз, да? Да, верма и налӧн кыв вылас сьывны, и вуджӧдла тшӧкыда коми вылӧ. Мый кажитчас. Шуам, сьӧлӧмӧ пырис кутшӧмкӧ финн сьыланкыв, вуджӧда коми вылӧ и сьыла. Позьӧ шуны, мый сьыланкывйыс тайӧ тэнад, кыдз шуӧны, олӧм и вӧт, да? Ну, став олӧмыс. Тайӧ олӧмлӧн юкӧн, но тӧдчана. Но тӧдчана абу на ставыс, да. Ну вот, бур. Тэнад олӧмыс ёна йитчӧма культуракӧд. Ӧти-кӧ, тэ сьылан, сцена вылӧ петалан, мӧд-кӧ, тэ уджалан фольклор театрын. Водзын сійӧ шусьыліс фольклор театр, шылада-драма театр. Вот. И видзӧдлы. Ӧні бара тэнад кутшӧмкӧ выль проект, та проект сертиыс тэ ӧні кутін ёна ветлӧдлыны мир кузяс. И вот ме кӧсъя юавны, мый сяма тайӧ проект, кытчӧ тэ пырӧдчин бара? Тайӧ проектыс швед боксянь думыштӧма, нуӧдӧ сійӧс Томас Линд. И сійӧ думыштіс тадз, мый Баренц регионысь, нёль странаысь, тайӧ Швеция, Россия, Финляндия да Норвегия, том йӧз, кодъяс уджалӧны культураын и водзмӧстчӧны, и весиг предпринимательяс культура сфераын, найӧ ӧтувтчӧны и ветлӧдлӧны вот тайӧ нёль странаті, и быдлаын ӧти вежон олӧны и велӧдчӧны. Велӧдчӧны, кыдзи вӧчны бизнес культураын. Да, ну, разнӧй боксянь, дерт, вот ми ӧтчыд ветлім нин Швецияӧ май тӧлысьын, и сэні ми ёнджыкасӧ пукалім да велӧдчим. Миян вӧлі сэтшӧм семинар, ми велӧдчим гижны проектъяс, кыдзи тайӧ боксяньыс аддзӧны буретш шведъяс, сы вӧсна мый миян вӧлісны швед велӧдысьяс. И найӧ кыдз бы и теория, и практика боксянь петкӧдлісны, кыдзи сетны проектъяс грант вылӧ и кыдзи сёрнитны грантодательяскӧд. Ага. Ну, ме чайта, мый Россиялы озжык ёна туй тайӧ видзӧдласыс, сы вӧсна мый найӧ ёнджыкасӧ грантодательяскӧд сёрнитӧны асьныс. Да, да, да. Найӧ мунӧны, пуксьӧны налӧн вот пызан сайӧ и шуӧны: босьтӧй миянлысь проект, сетӧй миянлысь. Син на син, да. Син на син, да. Миян ёнджыкасӧ ыстӧны пошта пыр. Но интереснӧ вӧлі кывны, кыдзи мукӧд йӧзыс сьӧмсӧ судзӧдӧны асланыс проектъяс. Но эм татшӧм, ме тӧда, мый Ленинскӧй библиотека миян, шуам, да, вот зэв уна грант босьтліс век, и сійӧн сӧвмӧдліс бӧръя кадас Ленинскӧй библиотекасӧ. И уна татшӧм лоӧмторйыс эм. Но вот ті мунід сэтчӧ. Тіянкӧд мый сэні, вот ті ветлӧдланныд, роч кыв кындзи нинӧм он тӧдӧ, либӧ кыдзи ті, кутшӧм кыв вылын сёрнитанныд? Ми сёрнитім сэні английскӧй кыв вылын. А, тэ сёрнитан английскӧйӧн? Да, ме сёрниті английскӧйӧн, сэні вӧлісны ещӧ финнъяс, ме финнъяскӧд сёрниті финн кыв вылын. О. Ну, бур, вот, кор кужан, кор верман сёрнитны йӧзыскӧд. Да, но тайӧ проектас вӧлі сэтшӧм коланаторйӧн тӧдны кывъяс. Ага. Кор бӧрйисны йӧзсӧ, кодъяс сэтчӧ мунасны Россиясянь, сійӧ миян вӧлі Коми, Архангельск, Мурманск да Карелия. Ага. Быдлаысь нёль мортӧн. и бӧрйигас вӧлі сэтшӧм принцип тӧдны английскӧй кыв. Ага. А нӧшта ме тӧда и финскӧй, и менӧ шуисны, босьтам. Некутшӧм проблема, да? Некутшӧм проблема абу, да. Ага. Но коді лёкиника тӧдӧ, налы, дерт, сьӧкыд кодь гӧгӧрвоны сійӧ лекцияяссӧ, сы вӧсна мый сэні пыр ковмис сёрнитны английскӧйӧн, гӧгӧрвоны, и тшӧтш ассяньыд мыйкӧ висьтавны, кутшӧмкӧ пример сетны, проект йылысь сёрнитны, думыштны мыйкӧ ассяньыд, не сӧмын кывзыны. Ме просто, вот ми жӧ велалім сэтчӧ, мый культура сэтшӧм сфера, кӧні бизнесыс оз вермы лоны быттьӧ, да? Ну, сьӧкыд вӧчны. Да, миян ёна оз вермы. Дерт, ме ог шу, эти, ме ог шу, дерт, Пугачёва йылысь, ещӧ кодъяс, ну, продюсеръяс, кодъяс, шуам, вӧчӧны кодзувъяссӧ вузалӧны миянлы, да, шуам. Ыджыд концертъяс, ыджыд сборъяс. Ме шуам мӧд культура йылысь. Вот культура — театръяс, ещӧ мыйкӧ, вот кӧні тэ уджалан, да. Ичӧт татшӧм, ичӧт сцена вылын петысьяс, ещӧ кодъяскӧ. Сэні сьӧкыд вӧчны збыльысь деньгасӧ. А тіянлы петкӧдлісны эз суйӧр сайын татшӧм примеръяс? Вот ӧні, кор ми ветлім Норвегияӧ, вот ӧні ещӧ Швеция бӧрын мунін Норвегияӧ. Да, вот тайӧ вӧлі мӧд юкӧныс. И тэ неважӧн локтін Норвегияысь? Да, дзик на неважӧн локті. И сэні миян вӧлі нин мӧд нога велӧдӧм, ми ветлӧдім и видзӧдалім йӧз вылӧ, кодъяс буретш уджалӧны и бизнесын, и культураын. Сэні вӧлі теорияыс, мый тайӧ позьӧ вӧчны. Да. А ещӧ тіянлы петкӧдлісны ловъя йӧзыс, кодъяс кужисны тайӧ вӧчны, да. И кодъяс вӧчӧны. Ми вӧлім, шуам, Будо карын, медиа гарденын, медиа сад, сэтшӧм керка, коді ӧтувтӧ вот татшӧм уджалысьяссӧ. Сэні и музыкантъяс, сьылысьяс, и режиссёр, и сценарист, и сэтшӧм вот проектъяс вӧчысьяс, шуам, ӧнія кадся техника сӧвмӧмлы туяна, шуам, компьютерӧ да телефонӧ музыкальнӧй сэтшӧм приложениеяс. Найӧ и вӧчӧны быттьӧ кутшӧмкӧ культура сфераын сэтшӧм музыка, да? Но и сьӧм та вылын нажӧвитӧны. Налӧн сэні зэв ыджыд студия, аппаратура зэв бур, и найӧ гижӧны хоровӧй раскладка налы, кодъяс велӧдчӧны сьывны хорын. И сійӧ мортыс скачивайтӧ аслас телефон вылас тайӧ приложениесӧ и велӧдчӧ сьывны кутшӧмкӧ партия торъя. Шуам, Моцартлӧн «Реквием», вот ӧні кадӧ найӧ вӧчӧны и петкӧдлісны миянлы сійӧс. Ага. И сэсся сійӧ приложениеыс вузасьӧ, и налы кутшӧмкӧ сьӧм таысь вичмӧ. И збыльысь та вылӧ позьӧ овны? Овны. Ну, найӧ тшӧтш кыдзи звукозаписывающӧй студия уджалӧны, на дорӧ волӧны йӧз, на дорын гижсьӧны. Тшӧтш таысь кутшӧмкӧ сьӧм налы вичмӧ. А ещӧ кодъясӧс тэ паныдавлін? Ме паныдалі музыкантӧс. Вот, зэв интереснӧ. Миян вӧлі рыт, и вот сійӧ мортыс шуис: «А ӧні ме тіянлы сьыла ассьым сьыланкыв роч кыв вылын». Да. Да, и сійӧ ачыс норвежец, сійӧ рочсӧ оз тӧд. Но сідз не... Кодкӧ сылы уджӧдӧма? Ну, кодкӧ отсалыштіс сылы, сійӧ сідз-тадз тӧдыштӧ, гашкӧ. И сійӧ сьыліс рочӧн, шусьӧ «Привет, красавица», серам бана сьыланкыв. И ме сы дорӧ матыстчи и шуи: «А вай ми тэкӧд вӧчам ӧти проект, сьылам сьыланкыв, ме комиӧн, тэ норвежскӧйӧн, ӧтлаын». Ӧні ставыс интернетыд сетӧ позянлун, ми вермам ыстыны ӧта-мӧдлы сійӧ сьыланкывсӧ, да. И гижны: «Ме чайта, регыд верман кывны». Позьӧ ӧтлаыдны. Ӧтлаыдны, да. Ага, но а сылы мый, кажитчис идеяыс? Да, сылы кажитчис. Ми содтысим социальнӧй сетьын ӧта-мӧдлы ёртъясӧс и ӧні гижасям. Висьтав, вот татшӧм торйыс колӧ оз, вот мортлы мунны мыйкӧ велӧдчыны, но бокын? Колӧ, и налы тшӧтш колӧ миян дорӧ, вот ӧні миян ноябрын лоас Архангельскын семинар, водзӧ коймӧд. И ме чайта, ну, найӧ асьныс, вот сійӧ иностранечьясыс, кодъяс миянын велӧдчӧны, кодъяс велӧдӧны, найӧ оз жӧ ёна бура тӧдны, кыдз тані Россияын ставыс тайӧ нуӧдчӧ, и культураыс, и вот бизнесыс, и кыдз сійӧ ӧтувтчӧ ӧтлаын. Но чайта, интереснӧ став тайӧ странасӧ, Баренц регионас. А тіян проект серти ті став тайӧ нёль странас мунанныд? Да. И сэні кутшӧмкӧ тіян семестр, да, или кыдз сійӧ, семинар? Но, вежон. Да, вежон ті оланныд. И та вежоныс мыйкӧ тіянлы сетӧ? Но лоӧ, дерт, тӧлысь. Дзоньнас лоӧ тӧлысь, да. Да, дзоньнас тӧлысь. Но вот кор ме ӧні ветлі Норвегияӧ, ме вӧлі Лофотен діяс вылын. Ме ёнджыкасӧ сэні, дерт, менӧ чуймӧдісны гӧраяс и океан ӧтлаын. Да, да. Зэв мича. Но ми, дерт, ветлӧдлім уна сикас местаясӧ, и театрӧ пыралім, кукольнӧй театрӧ, кыдз найӧ сэні ворсӧны, тшӧтш вӧлі зэв интереснӧ аддзыны. Сы вӧсна мый ме кыдз театрын уджалысь, ме видзӧда, кыдзи мукӧдъясас, мукӧд странаясас пӧртӧны олӧмӧ сійӧ постановкаяссӧ ассьыныс, налӧн жӧ торъялӧ миянысь. Миян ёнджыка классика. Но, дерт, вӧр-ваыс чуймӧдана. Ну, тайӧ торъя сёрни, да. Да, тайӧ торъя сёрни. Сэні мый видзӧдны, да, гӧгӧрвоана. Но вот татшӧм проектъяс. Кадыс прӧстӧ этшані, да. Татшӧм проектъяс локтісны, но и культураын лоӧны, да. Ну, наверно, тайӧ бур, тэд мыйкӧ сійӧ сетас. Вот тэ мый тэ чувствуйтан сы бӧрын, мый тэ ветлін кытчӧкӧ? Но ме верма аслым босьтны кутшӧмкӧ выль идея. И сьыланкывъясын, и театрын. Ме верма мыйкӧ предложитны. Ме аддзылі сэні зэв ыджыд театральнӧй шӧрин, вот, буретш ми ӧні кӧсъям вӧлі Сыктывкарын вӧчны сэтшӧмсӧ. Ми предложитлім Коми войтырлӧн съезд вылын вӧчны татшӧм ыджыд шӧрин, кӧні и театр, и мукӧдсяма культура, ну, юкӧнъяс эмӧсь. И татшӧмсӧ ме аддзылі Швецияын, Лулео карын. Ме бы кӧсйи, мед татшӧмыс миян вӧлі. Шуам, босьтны мыйкӧ налысь тшӧтш польза вылӧ. Да. Татшӧм сфера. Бурсӧ век колӧ корсьны, аддзыны и босьтны. Но мый ме кӧсъя шуны. Тэнад коли нӧшта сэні мыйта кык, нӧшта кык ветлӧм. Да. Да, и ме чайта, тэ кӧть нин мен висьталан, кыдз сійӧ ставыс вӧлі. Висьтала. И но йӧзыс нин, ме чайта, аддзасны кутшӧмкӧ тӧлк сідз, да, гашкӧ, мыйкӧ кутас миян комияс нӧшта чужны выльтор. Вот тайӧ, ме чайта, и бурыс. Ну, а телевизор видзӧдысьяслы ме кӧсъя шуны, мый талун миян студияын вӧлі Евгения Удалова, коми сьылысь. И водзас ті аддзылінныд неыджыд сьыланкыв, а ӧні нӧшта ті верманныд кывзыны мӧд сьыланкыв, сы вӧсна мый Евгения миян сьылысь, и, дерт, ми ог вермӧй сійӧ кольны сьыланкывтӧг. Аттьӧ. Аттьӧ, мый волін.